ya lo fionga patel mareko ya cho tulunga le lau fa mon lam fianga tia kono ya toitua lucio ya cho tulunga lau fa mon lava sunga fa fenga ya waweli mal faltua ya mal sunga ya Paulo alo love of tai ya al balu afia samo potpoto ya loa noia tatun foia lau so mai metal mai au bisa rumaya doko apa deh ya e yelo leo fatava foi mafongi tau moli foi le ainga no lua ya mas fatalo fatu yai lo fionga pa tele ma rek tufunga fatalo fatu foi sunga tia tono ya toitua lo sio ya fa per fa au fa ngolanga pa ia le tua ya fatalo fatu foi samo potpoto ya mo mai masani mo fai un tat fatasi nei yasu alo lava soifua ia le liu mo fai un tat fatasi ya celebrate foi le asu tamaya paunga ya e tatonu nei taimi la fa na solo tatu pokalame ya o te vala watu malo faluano ya fionga ya patele ya fai se tatu talo fa manga no foi sa uniele tamaftanga foi nei asu malo falo love faftai
Ai lava le sunga whewhengenga ia Paulo, o le tatalo a mat. Ia e walau atu le sunga leo au marua, ia whata maalia, ia loa tua wanoa le lono whanga iole, ia whata. Ia ai lela whana solo tata pukalame, o lela me masani lava, se watu le tatu ulu laulau, ia au tatou samo potpot sa mamtina, ia tatou self-serve tatou iluma I loa ka pena le tatu tamaftanga mo nei tula alo falu lar faftai Kalene wa watu ya pen. Ile wakatai ya fia ala fia pa fia. Sasa mbele ya familia ya kalipaipa.
Ja, aflæg kalere turvel kommer fra ja. Take your time og lay plenty of food. Kang ale o mai lunga mo seconds. Ale ka ya special sunga ya nat. Nei asu. Tai.
Well, non-speaking, there is plenty of food. Take your time. You can come up for seconds. O te vai atu lei, tas whatasi male aunga malosi lea say pets. Yeah, there's plenty of food here, boys. Yeah, matatou malava sa mo pot. Ei tele ale me tau mafu. E whai malia, yeah, whalo nono vai al pese ale tunga ia natu. Why ele poi wana pu e se ina dia o
Alau tali sua ia ai ia se me manaumia ia si mailo au se vai malu vai sumanie tele alta mutan ia mai pea tele alta tu me tau mafeneias boys come up for seconds, don't be shy, clean your food.
Ya, lela tato atule tato favorite ile tato mafole dessert. Ya, lela se atule le lau. Ya, ele ava no ale tato tamafa iluna le type ai afia my seconds. Ya, alo ready kako dessert. Pe ai wo fia tamafa dessert. Alo pa run pa tai.
Ya kako paia e o lei ava kako kamakanga ya o lei ku ala vai se longa o manga kako uma kako me ya faianga ave le plate ale o ia le kaka i kamakanga fale o lei lava kele kako kamafamo kako lava uma ya o lei kala pel t-shirt foi o lei kele keke mala skulimi ya lo sangu lei vedi al t-shirt o ai veo i kamafa t-shirt falo lava tai. For our non-speaking, yeah, there is plenty of food. If you wish to take a plate with you home, there's plenty of food. We will leave it there for you guys to take. And there's plenty of dessert as well. So please help yourself. Don't be shy. There's plenty of kaya. There's plenty of food for everyone to go around. Thank you very much.
lo whaktai tatu apia potonga. Ia, a le la whaasolo le tatu potalange nei asu, tatu ia wawe al tatu asu. Ia, le la tuatu le avanole le Pauga Afiafi. Ia, whaumaila ia le tatu. Lei pātel vaenga le tatu asu, ono whalora whaftai. Ua paia le kaiao ngaliu ngalua. Ma ua mamalu fo i le aso. E a fua i se ao nga paia ma mamalu le kaiao ma le aso. Awa e paia le au le aso. Awa o kuma o wawa iaku kalaruma. Ia o senga ia le mamalu le kua. Wa o lea la kai mai, le paia i lau whainga aluenga ko kofi le kua. Le susu ai o lau sunga, le taitai o sauninga lau wafionga pakele. Susu lau wafionga le tiakono. Susu au lua sunga i sosoani. Male falitua. Ai o kele ia sainga la le lave o le vau fili. E mua mo lava ngau soia le lua loko ngai le whale kolo sanganga ma le whale ongo le atinganga. Ai o kele iu kufia fo le vai sa mo ike iaine kuia koi mulingu umangu au sala. E mua mo lava ngau wha poi lau kuwangu wapa ia ma mamalu le sokulou. Ulo mai ala le susu le paia lau whainga aluenga ko kofi le kua. Langa fai mele kala e fai ake o kou wa o pai ngausi o le kala le leima le ngaruenga le kua kulou. E o ke wha kulou fo le kala makaso wale paia ia ingo tupu, ingo nofo, ingo ingo papa. Ainga nga ka fai wha. Le fua lave ma le fua lafo. Le usonga ia kumua ma pule i kuau malakaua. Ainga ile kai ma le bao fonki. Lua ma vai famua sa ole ma sale au mua. Ia le lau ngiu ma sai lua. Ulonga le paia wha ka whao sa mo ke mangaku a koa. O ngiau kou paia ma ngiau kou mamalu. E mai ai le kai uluri sa pa ia le kai sama-sama nga kawilo i malo. O ke mangaku. O paia ma mamalu o Samoa. O le aleo ia se wha makalanga fio i waa ringi kai au. A wape o ke kau kala i paia ma mamalu ia. O ke kalikongu. O paia o Samoa ka oko ia lau. Le mawhai o koe wha popoinga. Pe koe se inga se ioka o se pilioka e kasi pelua. A wapa ia o Samoa mai ala makanga yo o ngā kaanga. Pa ia o Samoa mai ala babau e o le wha babau. O ngau mangaku lea, ngungu ako whaki o kausala, pa ia ma mamaru le so.
Ai fai ale whakau wā o fioi wā. E whai mawhawhonga kaubol mori o pai ai ainga ngalua ia. Sei wha leo aso māku nganga whawhakai. Ele pai ai le au whai ngā ruenga ko kofi ale kua. Le ngā ruenga sa kofi ka i kunga iai. Ile ngei aso. Ka lofa. Wau kou ngā pākia mo lolo ia. Mai ai le kaiminga ko ai kaumu. Mai ai le saolo māku ka māma iau kilangi. Ele iuku wāla mo lo kou wanga lelei. Ele iuku wāla kou ngofu kakalo. Aisia. Onga lo kou wāla lofa mongi le ainga lea. Leo pongi sasa wha malu mai. Leo wakafi esea. Whawhikai lau kou ngā ruenga whai. Whawhikai o kou kiuke mo kou whai walo whilima. E pai o Samoa, whawhikai kele lo kou sumai, maliu mai matala mai o au. Leo waku makila, maua maka ngofia ele aso sio mako kama. Ya, pe anga o kou le sumai makala mai o au. Au le so ma le wha moi. Ya, mako ke asua so kwai maru puenga. Pai ai lau whai ngā ruenga sa mō poko. Le asa whai pua wa maua pai ai ainga ngalua i e kari ai le sualinga i aso. Pa maru ruaku. Pau wala fua i le kua. Mea wa whai ngā malinga i aso osi ai le kauranga. I le wha ke lengi upo fioi. Walanga a kere fwoi kala pelo mea o iai. Ngo mga kulea. Ya, mako ke wha maru ruaku. Le aso lingei. Ya, wale ai aso mako mga ku. Mako ke o i kulanga e mau walulunga le kako wakungu e masangi e asfa pengei. Le tu malanga i whanua. Pe mako ke pai fo iai, pe mako ke wha ki ngoinga le aso ngei. E le mawhai lava ngā avese ele mamalu. O le tu malanga i whanua seo tātou watunuku. O mga kulea, lase i kau mawhai aku. Ia le pai ai ainga ngalua. O le ase, me alo farko inga lau waru. Ia, mo le pai lau whai ngalu. Ya ko fa malie pe anga fa ya ko power fo ya le kwa yo la ko a au mo ma ko lim ong fa pele o sa ma ko fam kalanga la wo fionga patele fa kai kele mo nga wenga sa fa ki ngoi ngan ge yas wo lo ko kele la yo wo pele ai ngai a o yo lo kele fa kai kele la nga wenga sa fa ma fang fanga ya kya ya, wakele, elo se ko kongi o la ngar benga nge yasu. Ai fa kai kele mole, ufala I au, ya mau ki mai nge yasu. Ele o mawele, ai ngeli ma fang fang. Ole pasese le la usunga le, la ufiong patel. Lau tau maftanga, ya, le o yele. Pusa pisupo. Ya, lau fiong al tia kono o tu. Pa kai kele I lo wanga lelei. Ese molo fie pa la ko fa ki nga kalinga I ol maku fat. Pa kai nga lu nga fa ma fanga. Ole, me alo fa le pa nga mo lau sunga o lau fiong al tia kono. Ya, le fo wai malau kau mafkanga, ya le wai pus pisup. Ya, lau sunga waweli. Pa tai tele mo le sumai ma tal mo au. Wale banga lu mafu kampau. Ako ngolau sunga le kau le ngali amiol makoi. Ya. Olo lu pase sila. Ya, le wai mali. Malau lu kai kai, le wai pus pisup. Ya. Au sunga le sosani Paulo. Ya, pa tai le sumai makala mai au. Le o maka ngofiele aso sio matu tama.
ole pa se le lau sunga le soan ya murmule aku le uspisu pole wasa utang maftanga le fiafia ngage ya lau fiong al faltua ni pa kai kele ya esimulo fiafia pe wa yo kiki oi wa mai mau el fai ngali yo o kaf malo fale ale kamala wa wal mafka wala fiong al faltua ya na lo ke fiu ka wa kilo pe ngia wa o sa o pa ya lau sunga la wa ya ba ku ke ku sila bunga ko sa le ko ba ya ngali ko ya dia ke ale baenga momodia la fa kai kele sia ma ko kalesia lau fionga le au kuskusi fa pe foi lau wa fionga ke ulo ya le au fai o lu masui ba yo sia ka ko kalesia nge yas fa kai lo ko wang le lei fa kai le ku mai lo ko au ya le wa ma ko fa ngai ngamar ka kau ya lau ko fa lo ku ngamai ya se ko fasis ka ko kala ka ile la sape a le o se lengi le o ko kongi le ka ko fuange ya o fa uma ko le ma ko fam kalang inge va ngole as o ngai ya lo fuange le kwa o wol malo sil pa ya lo fainga ruenga ai mai se fatua ya moso ko finga ngalo mai le ko wale for ingalo for le tua so fat fai taulanga lo finga foi le tua ya pa ye ta pau mai yo falo polo to finga tatu mafuta le ya mo wala la tu penga lauma ya wa fale pa ya wale nga renga le tua o uma mato e va vea ya me afia ye le fa umia langa maru ru mal forolo ku ko aya nga le tua ia so ani mai to taimo tol tatu baso ia manuia mai so ifua fa aftai ya a fa ye le se fa kau ya la fokuro ila ko fa ngalwenga
Ini yang kita Saya lupa pulang lalu kita tahu. Ini nak operasi ni. Dia buat pusat lalu nak isi dasar ni. Ia dia buat food dia apa masalah. Ikat mulu bawa mulu wasi kami. Lupa pele. Dia ini nak. Lepas rumah tu saya nak dengan tempat. LAUAVA aku punya lupa macam apa. Kalau mana yang menanam salam, boleh tak? Nanam salam tak boleh berkat berpuluh pada nanam salam.
Ele faz assim que o cocô não vai na lama dele, porque sabe, para pegar na lama. Vai, o orofanato, na saída eu se ele vai no fundo, levou não, eu vou bem, vai no a pé, só estava no fundo. Ok. Não, ele vai pegar. A ficar no lugar que não é para ir ao Samu. O Ocoa vai para ir ao Samu. Aí o papel. Sa uma macua. É que mamacu me porque ele sabe a forma mais. Ele sabe o que
Pulanga le so, ya tamarufo le koe, ratu ai yoko paia mo kufanya. Leo kai ke mfano ai no pakuma ai no pakama no kufanya. Ni koe ya semua, ilo la kaushike la so. Kwa baki kwa penda, ile gana ile sana sana. Mambo yangu ya namba sasa. Leo mai wakati sio ya kuna kama ni kutoka. Sio usalama wa watu kwa. Mambo yangu ya kwa baki. Ya rofa le kwa kwa. Uro ni lo fanya rega kama ni kutoka. Ya mambo sio kwa. Tenga kita sabo pokok ya upuan kan oeso ai kalea maluan basa aku kemudian lagi makan ya kemudian so semua pamalof kalai lunwenga ya le o mai ka wako le o fai lo fong ka mo le fai ma wa fong ka mo le payele le la kalang akwat pa yelo fai ngar wenga ya ai mese sa mo poko mulai aku fa kai ile kalai fa kamali kalai fa falu pon ya le o fa fonga samoa ile banga fa kalai ya mulai aku fa kai le fa fonga ku pa ye ai ngalua ya mangi ai ngolegi makua ya fa kai kele mo fa mongyanga mai lo fa ko kwanga e kia le la wa ye ai no ai fa kai kele mo le banga fa kalai nge banga les o vai fonga leo lau kalingan nge banga les ya misa ya nang lesa ulai le fa ka pur kala le fa ka wisau vai ka mafanga nge le fiaf ya lau kaling pai fa kai kele mole fa lol kai le sumai makalame au ya au ke poli wa la fola wa bi ya le mo ko mai ya o fa o makwelo makopu au nga ya lo fole ko por kele oi pa manu ku bang po la kala yo me nga le nga lu fo ka fo lu mo nga ka ngalo me ya kala nga pa ka wisa lu maru lu ngage ya au nga ya lo fangia le ko por kele kai me ka ka ape ya le ang le yo le kuwa pui mo le soi fo pa ya la finga wenga ya mo lo to soi fo ma lo inga e tino le ma fau ya sino ngo pui nga furo le senga ula awar fe nga yai male ka waswingo le poleo le ko fak fai ka lang kas liu ma ya samo pokoko ya awangi koi fi ai ngai o ko fole o ya so fa pengi oi ole manga yo le me le fai mo luo ko fai wa ya e maka ngo fie foi fa mo o ai ya ai mau lo ko yoi ka alo kama alo so fe beli silo makua ya alo fangia le ko nge yaso a kaliwa ya mo le ko ko so foi mo ka malawa mau se maro longa file mo ya ala fai la so fo kaya ya fa fo ngolo ko so fu mo so wola ile lo fa malanga le yo le kwa fa pero se fa mkalanga fioi ya wa fa la vai fo i malong koko ya ai la fo ko il pa yel au fa ngal wenga ya war fa i ngol ka ko waso malanga fa lo fa tai Atono lewa el faiva le tautai na ua maalo le ofe tamali. Ua sili ofe foi le tautai o ngata i fale o le tatou maftang. Ua malie le papa ngala ua malie le faa toltolo ngatam. Ua maina ua feiloai la uli ma le tuisa, le alo le tuisa moa. Ona fesili lea o sa ngau fale ai. O ana me fusi ai lo titi. Ona fai mai leo le laudi. Se ua mātou langona le fia o mātou loto. Ona lupe na vau ese lea ua fui fatasi.
Te lo le nganga o le aso nei, le ua fitalai tui sa vai luu, o le aso nei o le aso fia. O le aso fia i le tātou ta mai a paunga. E ta ui no whape ato no le fio le fionga le staulanga le te mapule o sangato Iosefo ia pahata. Ma se foi sunga i whawhengainga mat fatua nei. E le folo mole ina o lo tau whaloalo. Lau tau tua vai, lau tau tua matavela, e ala i lo tau whaloalo le staulanga lea. E ano mātou whaiatu, tu sa vailu mal pai o le tātou ainga, a maise o tina mātutua o le tātou ainga. Se upu ai whai au mufal seu, ua tongi se langa tila, ua whapulou le tua lima, ua whamalo le whai o le whai. O le a fo ilo staulanga lea, mal pai o lau whainga ruenga, ma le mama ulungu, ma le vaa ua ngoto, ono o lo tau wanga le lei. O upu ai whai ngata i whale o le whatua masanga, a whai e tafe mai masua ma le tai. A ua nao na sua, a ia tau masua, whamanianga le tua le pa ia o le tātou ainga. Maua lo tau loto tele, wau tau tā, wau tau mau, wau tau pipi, wau tau au, wau tau mori mau, wau tau tau tuapo, leo wau mātou mori mau. Iet whamanianga le tua, pisa vailu mal pai o tātou ainga, o e fwe malanga mamau mai, mua au mamuri au le lofo le tua. Momonga le ustaulanga, me se fwe pai lau whainga luenga, iau tau maua se Krismasi, fia, ma se tau sanga fou, manuia, ya me se foile, pai eile, sa mon potpoto, la tau fo yo lo ngā luen nei mota mai se fol tatu ainga mai apahat ia ia leanga le lei o le tua ia te uto uma manuia le aso manuia le vai aso manuia foi le vai tau sanga o le ativetu ia la fa umal tatu maftanga ia tu atu le tatu ta maus taulanga mo se fa manianga muri lo tanu wa pana pa ia le pai fualanga sua le tuli a wale li o ainga. A umano matou whaiani me le lei, ono matou whape atu leo i matou ni au auna e lea o ngā awalava ne ia matou ni vi inga. Matou whaftai tele ta maa, ese foi le mata ngau fie o lou awai. Ese foi le mata lasi o mea lofa aloa nganga pa ia. Matou whaftai tele, ono nei asu le matou maftanga lupe na vau ese leo o matou fufui fatasi wonga tasi futia male umele ma lou wanga le lei. Whaftai le ata mai o le poto ma le malama. Whaftai upu wai fuai pafonga manguto o lau whanau e whafo i ai matau ai au vi inga. Whaftai mele lei umalawa wa e fuai mai nei asu ia awa to e asu lo matou ta maa ia paunga. E uia foi no futia i matou i lau pongisau no le wala au o lau fio. Ai whaftai wai wala au le to ititi. Ai tu uai matou e to tele wha uau ngā luenga le lei alo matou ta maa. Ai maiso lo matou wala wina peo ne to tofi ai matou. Ia i lau whamanianga ia i matou mata mai maunga te tele se iau ina ia matou whana witi. Mea o iai le whea inai ma le tau e misa ia to to ai lau file mu. Amania foi nisi o matou ainga o lo tangi mai ala. Ai maise foi uo mai masani i la tau na anga le leilo matou ta maa.
e ye le file mo yo la to loto te tai matou ma fa ingol nei tau sanga ia wal fa mana twinal fa nau mai le pepper Christmas mo au ma muri wina I matou e lo wanga le lei tu atu tatu fa mnyanga mun muri la fionga le staula ia fatasi le ri mautou pa mi mai le tu ia tatu umala vele ngua ia ai mai se pa unga mlang fainga langa yo la fa ngau le swafo mam le alu le ngana ia Dailap Punya Christmas Ya, olo ke le pe ya kau mafai lunga I le ka ko lau. O ya se ya susanga me kau mafale. Bonga ngele fiafi ya, le kala le bangwa. Cuma ya ave se me ayer ko inga malo makul fale. Balen kali ngasua ngele fiafi.